Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 1 September 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tikumaliza kuphunzira mawu a Mulungu pamutu uja onena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu. Kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa m'machitidwe anu m'moyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale. Pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Phunziro lomaliza, phunziro namba 10, likuchokera pa Yoswa 7 kuyambira ndime yake yoyambirira mpaka ndime ya namba 26. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akutsogozedwa ndi mutu onena kuti tchimo la Akani. Ndime yoyamba: Koma Israeli anachita zachinyengo ndi lamulo lija loti asatenge kalikonse koyenera kuwonongedwa. Akani mwana wa Akarimu, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera, wa fuko la Yuda, anatengako zinthu zina. Choncho Yehova anakwiyira Israeli kwambiri. Tsono Yoswa anatuma anthu kuchokera ku Yeriko kukazonda ku mzinda wa Ai, kumene uli pafupi ndi mzinda wa Bet Aveni, kummawa kwa Beteli, ndipo anawawuza kuti, "Pitani mukazonde chigwacho." Anthuwo anapitadi kukazonda Ai. Atabwera kwa Yoswa, anawuza kuti, "Sikofunika kuti apite anthu onse kukathira nkhondo mzinda wa Ai. Mutumizeko anthu 2000 kapena 3000 kuti akatenge mzindawo. Musawatume anthu onse kumeneko, popeza kuli anthu ochepa." Choncho kunapita anthu 3000, koma iwo anathamangitsidwa ndi anthu aku Ai. Anthu aku Ai anathamangitsa Aisraeli kuchokera pa chipata cha mzindawo mpaka ku ngwenya, ndipo anapha anthu 36. Iwowa anawapha pamene ankatsika phiri. Choncho mitima ya anthu inasweka ndipo analibenso mphamvu. Tsono Yoswa anang'amba zovala zake, nagwada nkuweramitsa mutu wake pansi patsogolo pa bokosi la Yehova. Akuluakulu a Israeli nawonso anadzigwetsa pansi ndipo anakhala pomwepo mpaka madzulo, atadziwaza fumbi kumutu kwawo. Ndipo Yoswa anati, "Kalanga ine, Ambuye Wamphamvu zonse! Chifukwa chiyani munatiwolotsa Yorodani? Kodi mumalinga zotipereka m'manja mwa Aamori kuti atiwononge chotere? Kukanakhala kwabwino ife tikanakhala tsidya linalo la Yorodani. Tsono Ambuye, ine ndinene chiyani, pakuti tsopano Aisraeli athamangitsidwa ndi adani ake? Akanani ndi anthu ena a dziko lino adzamva zimenezi ndipo adzatitenga ndi kutionongeratu. Nanga inu mudzatani ndi dzina lanu lamphamvulo?" Koma Yehova anati kwa Yoswa, "Imirira. Chifukwa chiyani wagwada pansi chotere? Aisraeli achimwa. Iwo aphwanya pangano limene ndinawalamulira kuti asunge. Atengako zinthu zina zofunika kuwonongedwa. Choncho anabako, ananena bodza ndi kuyika zinthu zakubazo pamodzi ndi katundu wawo. Chifukwa chake Aisraeli sangathe kulimbana ndi adani wawo. Iwo anathawa pamaso pa adani awo chifukwa ndiwo oyenera kuwonongedwa. Ine sindikhalanso ndi inu pokhapokha mutawononga chilichonse choyenera kuwonongedwa pakati panu. Nyamuka, ukawawuze anthu kuti, 'Mudzipatule nokha kukonzekera kuonana nane mmawa, pakuti Yehova Mulungu wa Israeli akuti, Choyenera kuwonongedwa chija chili pakati panu, inu Aisraeli. Simungathe kulimbana ndi adani wanu mpaka mutachichotsa. Mawa mmawa adzabwere pamaso pa Yehova fuko limodzilimodzi. Fuko limene Yehova adzaliloze lidzabwere patsogolo mbumba imodziimodzi. Tsono mbumba imene Yehova adzayiloze idzabwere patsogolo banja limodzilimodzi. Banja limene Yehova adzaliloze lidzabwere patsogolo munthu mmodzimmodzi. Iye amene adzagwidwe ndi zinthu zoyenera kuwonongedwazo adzaotchedwa ndi moto pamodzi ndi banja lake lonse ndi zinthu zake zonse. Iyetu wachita chinthu chonyansa pakati pa Israeli ndi kuphwanya pangano limene anthu anga anachita ndi ine." Mmawa mwake Yoswa anabweretsa Aisraeli fuko limodzilimodzi, ndipo fuko la Yuda linalozedwa. Anabweretsa poyera mbumba zonse za fuko la Yuda, ndipo mbumba ya Zera inagwidwa. Kenaka anatulutsa poyera mabanja onse a mbumba ya Zera, ndipo banja la Zabidi linagwidwa. Potsiriza anatulutsa anthu onse a banja la Zabidi, ndipo Akani anagwidwa. Iyeyo anali mwana wa Karimu, mwana wa Zabidi, mwana wa Zera wa fuko la Yuda. Tsono Yoswa anati kwa Akani, mwana wanga, pereka ulemerero kwa Yehova Mulungu wa Israeli ndipo umuyamike iye. Ndiwuze zimene wachita ndipo usandibisire. Akani anayankha kuti, zoona ine ndachimwira Yehova Mulungu wa Israeli. Chimene ndachita ine ndi ichi: ndinaona mwa zinthu zolanda ku nkhondo zija mkanjo wokongola wa ku Babuloni, makilogalamu 2 a siliva ndiponso golide wolemera theka la kilogalamu. Zimenezi nazikhumba ndipo ndinazitenga, ndazibisa mkati mwa tenti yanga, ndipo siliva ali pansi pake. Motero Yoswa anatuma anthu, ndipo anathamanga kupita ku tenti. Anthuwo anakapeza kuti zinthuzo zinabisidwadi mtenti yake, ndipo siliva analidi pansi pake. Iwo anazichotsa zinthuzo mu tenti yake nabwera nazo kwa Yoswa ndi kwa Aisraeli onse, ndipo anazika pamaso pa Yehova. Kenaka Yoswa pamodzi ndi Aisraeli onse anatenga Akani mwana wa Zera pamodzi ndi siliva, mkanjo, golide zimene anazipeza zija. Anatenganso ana wake amuna ndi akazi, ng'ombe zake, abulu ake ndi nkhosa, tenti yake ndi zonse anali nazo, kupita nazo ku chigwa cha Akore. Yoswa anati, chifukwa chiyani wabweretsa mavuto awa pa ife? Yehova ndiye abweretse mavuto awa pa iwe lero. Kenaka Aisraeli onse anaponya miyala Akani namupha. Anaponyanso miyala banja lake lonse nkulipha. Pambuyo pake anatentha Akani uja, banja lake ndi zonse zimene anali nazo. Anaunjika mulu waukulu wa miyala pa Akani, imene ilipobe mpaka lero. Nchifukwa chache malowa amatchedwa chigwa cha Akori mpaka lero. Ndipo Yehova anachotsa mkwiyo wake. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, ndime zochuluka, ndime 26, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti mathero a munthu wosagonja ndi wosalapa pamene wachimwa amakhala chipweteko basi. Ameni. Mathero a munthu walikanikani, wamakani, wosagonja, wosadzichepetsa pamene iyeyo walakwadi, mathero ake amakhala chipweteko basi. Musamapusa, abale wanga. Munthu akati wachimwa, akati walakwa ndi kudziwa kuti iyeyo walakwadi, chofunika kuti achite chimakhala kudzichepetsa ndi kulapa, kukonza cholakwacho. Koma ngati aumirirabe, ngati akhalabe mchimenechi, ngati iye anyozera kusalapa, anyozera kusagonje, mathero ake munthu amene sadzakhala chipambano, sadzakhala kupita patsogolo ayi. Mathero a munthu wotere amakhala chipweteko. Ndikuyankhula ndi wena pano amene adalakwitsa zinthuzo kuti zisokonekere, vuto ndi iwowo. Kunena kwa chilungamo, sadachite bwino, akuchita kudziwa Mulungu mdamchimwira, akuchita kudziwa banjali kuti lisokonekere, vuto ndine, ubalewu kuti uvute, olakwa ndine, kuti izi zizikanika, okanikitsa ndine. Koma mistake imene akuchita nkuti sakugonja, sakulapa, akukulabe mtima kuti iwo ngosalakwa, akudzitengabe ngati munthu wabwino. Ndili ndi uthenga mawa lero, moyo walikanikani wotere mathero ake amakhala chipweteko basi, sakhala chipambano, sikutheka, sakhala chimwemwe, sikutheka. Mathero a zimene mukukakamirazi ndi misonzi basi, ndi tsoka, ndi chipweteko. Mudzalira inu tsiku lina, mudzalira ndithu tsiku lina. Simudzatchedwa pambana, kulibe, simudzalemekezedwa, zosatheka. Mudzalira ndithu tsiku lina. Tandimvani okondedwa, si chinthu cha nzeru kukakamira moyo wa uchimo ndi wosalapa, chonsecho mukudziwa kuti mudalakwadi. Si nzeru, si nzeru. Mukuchita kudziwa kuti izi zindalakwa ndine. Iweyo basi ndikukakamira moyo wa uchimo kuti ngakhale ndikudziwa kuti ndalakwa, ne ndionjeza volume kulakwako, ngakhale ndikudziwa kuti sindakhoze, koma sindingagonje ineyo, ndiopendani, ndiopendani, ndikhalabe mchimenechi. Ndimati ndikuwuzeni, si nzeru izi, chifukwa machitidwe amenewa ndi amene akutengereni kutsoka la dzaoneni. Machitidwe amenewa ndi amene akubalireni misonzi. Machitidwe amenewa ndi amene akupwetekeni, osati masewera. Ndi chibwana mukuchitachi. Ndiye oterewatu akamazichita amadzitenga ngati mashasha, madolo, amadziona ngati kuti amaliza masewera. Iwo akhoza kulipusitsa gulu, akhoza kumpusitsa Ambuye. Ayi okondedwa, mukudzitengera kutsoka, mukudzitengera kumavuto, mukudzitengera munjira imene mudzalira nayo tsiku lina, simudzaupeza mtendere. Okondedwa, ndimati ndikuwuzeni kuti izi zimene anthu amatha kukakamirazi, zokakamira kusalapazi, zokakamira uchimozi, ndi zimene zimangouzunza moyo wanu ndi kuusautsanso miyoyo ya anthu ena. Mudziwe, simungaluze kalikonse mutadzichepetsa ndi kugonja pamene mwalakwa, koma kuti mudzapewa kukumana ndi matsoka amene akadabwera kamba ka cholakwacho. Ndili ndi upangiri mawa lero kuti bwanji musankhe kugonja osati makani. Amene muthandizika mukadzichepetsa, ndipo kudzichepetsako kudzichitika mwachangu, osati kudzichepetsa mnthawi imene mikwiyo yakwera kale, sikupindula kena kalikonse. Munthu amene amakakamirabe moyo wa uchimo osagonja, munthu ameneyi amauzunzitsa moyo wake, komanso nyengo zina amakazunzitsa iwo amene ali pansi pa ulamuliro wake. Achete kumakazunzika kamba ka chibwana chako, anthu osalakwa kumakavutika kamba ka mamisteki ako, kukula mtima kwako. Nkutheka chifukwa chokula mtima kwa abambo, amayi ndi wana, koma tikuvutika. Nkuthekatu chifukwa chokula mtima kwa amayi, vana ndi amuna wawo kuvutika. Nkutheka chifukwa cha vana kuchita makani pa uchimo, makolo wawo osalakwa kalikonse ndi kumazunzika, ndi achibale kumavutika. Zimatha kutheka izi. Kusagonja ndi mbewu yachabe imene imazunza moyo. Ndi uthenga mawa lero, bwanji mudzichepetse, bwanji mulape. Simuluza kena kalikonse, koma kuti mupewa zimene mukadaziona kamba ka moyo wa mwano. Tawerenga mawu a Mulungu, okondedwa. Mulungu pamene adaupereka mzinda wa Yeriko kwa Aisraeli, adanena chimvekere kuti ndikaswa malinga ine awa, inu nkulowa mu mzinda umenewo, mukaononge kena kalikonse, ndipo iza siliva, zagolide zimene ndidakulamulirani zizitengedwa ndi kukasungidwa mchuma cha Yehova, zizitengedwa kupita kumeneko, pasapezeke munthu wina aliyense amene atenge kena kalikonse ayi. Munthu amene adzayerekeze kutero, amene adzaphedwe ndi iyeyo. Izi Aisraeli wonse adamva ndithu. Tamvani, atawuzungulira mzinda wa Yeriko tsiku limenelo lachisanu ndi chimodzi, anawuzungulira kasanunso, lachisanu ndi chiwiri anazungulira kasanunso ndi kawiri, ataliza malipenga, nkupezeka kuti malinga a Yeriko ndi kusweka. Ana a Israeli ndi kulowa mu mzinda umenewo, koma ndikuyamba kuwatikita a Yeriko. Tandimvani, Akani anali mmodzi wa anthu amenewa, ndipo iye akumenya nkhondo imeneyi adaona siliva, adaona golide pafupi theka la kilogalamu, malaya okongola aku Babulo. Iye ndikutenga zimenezi ndikuzibisa, kuphwanya chimene Mulungu adanena. Wachita chimenechi, abwerera wonse nkumaganiza ngati kuti zinthu zayenda bwino, aliwona dzanja la Yehova, wosadziwa pansi wina wachita chinyengo, walakwa, watenga zosafunika kutenga. Nawo akupita ku dera lina kuti akagonjetsa dera la Ai. Atalizonda deralo, akuona kuti anthu ake ndi ochepa. Musazunza asilikali a Israeli ndi kagulu kochepaka, angopita 2000 kapena 3000. Yoswa akutumiza anthu 3000 apite kumeneko namayembekeza mbiri yabwino. Akadadziwa sakadatero. Tamvani okondedwa, anthu aku Ai ochepa waja adawapitikitsa Aisraeli, ndipo Aisraeli adathawa kumeneko naphedwa anthu 36. Yoswa adadzidzimuka. Chachitika nchiyani? Pokapemphera Mulungu akuti mwandichimwira, zimene zimafunika zisatengedwe ndi kuonongedwa inu mwatenga. Yoswa dzidzi, ndani wachita chimene ndinawawuzatu? Koma anthuwa, okondedwa, uthenga udamveka mu Israeli yense, wina wachimwira Yehova pano. Akani adamva zimenezi koma sadakhudzike konse, adangokhala chete. Amaganiza ngati akhoza kumujakanuza Mulungu. Mawu akuti pazibwera fuko ndi fuko pano, fuko limene ligwidwe tipanga mbumba zake, mbumba zimene zigwidwe mabanja ako mkatikati mwakemo, mabanja limene ligwidwe munthu mmodzimmodzi, munthu amene agwidwe ndi amene wachimwa, amene timotcha ndi moto pano. Adamva Akani zimenezi koma ali ndi osagonja, osakumana ndi Yoswa kumbali kuti, "Mkulu, musavutitse wanthu, ndachimwa ndine, chonde khululukeni, Mulungu andikhululukire." Nkutheka adakatero Chauta akadakhululuka, koma Akani adaumitsabe mtima. Sindidziwa amaganiza chiyani. Zakuti munthu amene agwidwe aphedwa adamva, koma ndithu osalapa. Mapeto wake tu atagwidwa Akani, adaphedwa Akani mochita kugendedwa. Iwowo, akazi wawo, ana wawo, ana osalakwa, akazi osalakwa, abulu osalakwa, ng'ombe zosalakwa, adazigendera ndi kuziwotcha pha chifukwa cha tchimo ndi makani Akani. Okondedwa, mu mawu amenewa tiphunziramo zinthu zingapo. Namba 1, Mulungu akanena mawu, akayika ndondomeko, amafuna kuti wina aliyense atsatirebe ndondomeko imeneyo basi. Ameni. Chifukwa chipambano chathu chagona mkumvera Mulunguyo. Mulungu akanena kuti izi ine ndimafuna kuti zizichitika motere, apa padziyenda chonchi, amafuna ndi kuyembekeza kuti wina aliyense munthu atsatira zimenezo. Monena kuti tikamati wakuti wachimwa, ndiye kuti sadatsatire chimene Mulungu wanena. Nawo mpakapezeka kuti mwatsoka wina sanatsatire chimene Mulungu wanena, pali alternative, ndiye kugonja, kulapa ndi kuyambiranso kukatsatira chimene, chifukwa ndondomeko imene Ambuye adakhazikitsa ndi kuyika sidzasintha popeza mwina wina wake akufuna kuti impange accommodate. Kulibe. Mulungu zake adazikhazikitsa ndi akufuna wina aliyense wa ife angogonjera. Ndimati ndikambe nanu mawu alero, abale wanga, kuti zimene Ambuye adakhazikitsa kuti ziziyenda chotere, banja liziyenda chotere, moyo wa mwamuna udziyenda motere, moyo wa mkazi udziyenda motere, kupembedza kudzichitika motere, izi zidzichitika, zimene zizi nzachikhalire, sangasinthe popeza mtima wako ukufuna zinthu zina. Ngati pena iweyo umaganiza zina, ndikuti olakwa ndiwe. Ingolapa ndikuyamba kuyendanso mwakumvera chimene Mulungu wanena, chifukwa iye ndiye woposa zonse. Amayika zake nazikhazikitsa ndipo afuna tonsefe timvere zimenezo basi. Ameni. Kukhumba kwa Mbuye kudali kunena kuti asakatenge kena kalikonse mu Yeriko ayi. Ngati zingapezeke za golide, za siliva, zikapite mchuma cha Yehova, chifukwa akuzifuna zimenezo. Kukhumba kwa Mbuye ndi kumene, and no discussions, palibenso kusintha kwina kulikonse. Wakamba izi, zichitike monga mmene wakambira basi, zatha. Ameni. Ndi chifukwa chake, okondedwa, monga ndakambira kuti Mulungu ali ndi zake zimene adakhazikitsa, nkutheka ifeyo pa zimene Yehova adakhazikitsa kuti tidzichita tafika polakwitsa, tafika poperewera, tafika posazichita. Mulungu adatipatsa mpata ndi chisomo chakuti pamene tazindikira sitidachite bwino, tigonje ndi kudzichepetsa. Koma chimene iye ayembekeza ndi kuti munthu atsatedi, atsate, ayesetse ndithu kuchita zimene Mulungu wanena. Taonani, abale wanga, mulamulo limene Mulungu adayika lakuti pasapezeke munthu wotengako zina koma ziwonongedwe, ambiri adatsatira. Akani sadatsatire, koma ochuluka adayesetsa ndithu. Iya, mawu akuti ndisatenge, ngakhale ndingazione zabwino, ngakhale ndingazifune, koma mawu akuti ndisatenge, ndiziononge. Adawonongadi ochuluka, adawononga. Mulungu akufuna moyo wanu uyesetse ndithu kumvera mawu ake. Aya busa, zina zimakhala zovuta zimenezo, wakamba nchauta, yesetsani, chitani. Nanga poti ndalakwa, gonjani ndi kukayambiranso wani kuti mukazichitebe, chifukwa sizisintha zimenezo. Nzongofunika kuzimvera, nzongofunika kuzitsatira, chifukwa adatero Mchauta. Ameni. Kanthu kena, okondedwa, ndikunena kuti pamene munthu walakwitsa, chikumbumtima chikamutsutsa, adzichita changu kugonja. Asamadikire chopweteka chibwere, ayi, adzithamangira kugonja. Ameni. Tandimvani, Akani atalakwa ndi kutenga chimenechi, mtima wake sudatsutsike, koma kubwerera kwa Aisraeli, kuthamangitsidwa ku Ai Aisraeli, chidali chizindikiro chomukhudza mu mtima kuti ehede, nkutheka Mulungu wakwiya nafe chifukwa cha chija ndachita ine. Umene udali mwayi wokakumana ndi akuluakulu msanga, kukagonja, kukagwira ndembera. Chikumbumtima chanu, abale wanga, chikamati chikukutsutsani, thamangani kugonja. Kulapa nkumafunika kuchita kukuthamangira. Pamene wazindikira palibe chabwino ndachita, pamene wazindikira sindakhoze munthune, thamangani, chonde chonde, thamangani kugonja. Makani amene mungamachitewa sakupindulirani. Moyo wachabe mukuchitawo sukuthandizani. Pamene mwazindikira simudakhoze, dzichepetseni. Akani sadakhudzike mtima kuti choyipa ichi chikubwera chifukwa cha ine, ayi ndithu. Iyeyo amasamalira zimene watenga, wosadziwa kuti diso la Yehova limaona zonse. Kukakamira kumeneko kudambalira matsoka. Koma ndili ndi uthenga mawa lero: pamene mukutsutsika mu mtima, musachite magayigayi, gonjani. Ndikuyankhula ndi wena pano amene nakunena kwa zona akusautsidwa mkati mwa mtima wawo, chikumbumtima chikuwavuta ndipo alibe mtendere pakutengera zimene iwo alakwitsapo pa machitidwe a zinthu zina. Koma mistake imene akuchita yakuti ngakhale akupanikiza chotere, sakugonja, sakulapa. Ndimati ndikulimbikitseni mawu lero: pamene mukupanikizika chotere, mukusautsidwa mu mtima mwanu kuti simudachite bwino pena, pitani kapepeseni mwachangu, pitani kagonjeni mwachangu, lolani ubale uyambirenso kwa Mulungu. Gonjani: "Ambuye, ine sindakhoze mu ichichi, ndadzipeza ndalakwa ineyo, ndithu sindachite bwino, khululukireni." Zisadafike poyipa, zisadafike pondivuta, zisadafike pondizunza, Ambuye kumwambako, ine mundikhululukire. Yehova ndi wabwino, amakhululuka. Koma Akani ichi sadachite, sadachite. Iye adasankha kuchita mwano, iye adasankha kuchita makani, iye adasankha kukhala okula mtima. Andi oterewa tsono amadziuza kuti ndine olimba mtima ineyo ndino. Iyayi, uku kusikulimba mtima ukuku, uku ndikupusa kumeneko, uku ndikudzipweteka, ukuku ndikudzizunza, ukuku ndikudziononga, chifukwa mathero a izi sichikhala chimwemwe koma chipweteko. Kamundimva kaya? Akadathamanga poyambirira pomwe nazindikira sindidakhoze, nkutheka sakadafika apa. Ndikuyankhula ndi wena amene adakati cholakwa chawo chimene adalakwa kale adachikonza kale lomwelo, mavuto amene akumana nawo lero li sakadakumana nawo, akadapewa zambiri, moyo wawo ukadasinthika, chachikulu china chake chabwino chikadachitika. Koma moyo walikanikani ndithudi supindula, udawapweteka. Ena panopa ndithu akupita kokapwetekedwako chifukwa kuti akhazikitsa zikhazikitso zachabe. Ndipo ukamazikhazikitsa zimene zizi, zimakoma kwa iwe mwini, umaoneka ngati iwe ndiwe duli katakwe. Koma ndimati ndinene, kumakhala kudzipweteka kwa wekha ndi mavuto amenewa. Bwererani, gonjani, zikuthandizani. Ameni. Chomvetsa chisoni, okondedwa, chomvetsa chisoni, pamene Yoswa adayamba kunena kuti tisonkhane Aisraeli tipeze walakwa ndani, Akani anali pomwepo, amadziwa chikuchitika kuti wachita ndi iyeyo, koma adasankhabe kusaonekera poyera, kuzunzitsa anthu osalakwa. Andi chimenechi chimabalatu mkwiyo m'mitima ya anthu. Adayamba fuko ndi fuko, okondedwa. Fuko lake ndikugwidwa. Akani amachita kudziwa kuti izo izo zunditsata izo. Fuko lake la Yuda lidagwidwa. Adayamba mbumba, mbumba yake idagwidwa. Adayamba mabanja, banja lake lidagwidwa. Adayamba munthu mmodzimmodzi, adakampeza Akani ndi kugwidwa pamaso pa Yehova. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu, sikudali kukhumba kwa Ambuye kumuyalutsa ayi. Munati muone mmene Mulungu amayankhula ndi Yoswa, sadatchule dzina la Akani, ngakhale amamudziwa kuti Akani amene wachita izi ayi. Sadafune kumuyalutsa ayi, sadafune kumchitira chipongwe ayi, koma likanikani lake losagonja lidamtengera tsoka, lidamtengera manyazi. Adakagwidwa pa gulu kuti wachita izi ndi iyeyo. Yoswa akunena, "Mwana wanga, chitira ulemu Chauta. Wachita chiyani?" Mpamene Akani ukanena kuti, "Ayi, zoonadi, ndachimwa ine, ndapanga izi." Mawu awa kuti simukadanena poyambirira pomwe. Okunena kunena mawu amenewa sikudali ngati kugonja, kudali kungofotokoza zimene zachitika. Kugonja kukadakhala poyambirira pomwe, akadadzithira fumbi poyambira pomwe ndi kulapa, ndipo mtima wosweka Ambuye saunyoza, akadamkhululukira nkutheka. Koma apapa yafika kale pa ZP, apa pavuta. Okondedwa, akamati kunongoneza bondo ndi kumeneko, kumafuna zabwino zitavuta kale. Akani adavutitsa gulu. Akani adakafika pochita kugwidwa. Oh, ndimati ndikambe, ukapanda kulapa wekha umakachita kugwidwa, ndipo sakukhululukiratu anthu ayi, ayi. Onene kuti, "Ayi, ndalapa ine," ayi, sizimvekanso pang'ono, chifukwa nthawi imene zikadamveka yapita kale. Ndifake ndikukuthandizani, mudzichita changu kugonja, mumapewa zambiri zipweteko zimene zikadabwera pa moyo wanu mutagonja koyambirira, mumazipewa. Koma nokuchedwaku, magayigayiwe, chidwi ichichichi chikupweteketsani, zikupwetekani. Okondedwa, atatero Yoswa kuti akayang'anani mnyumba mwakedi, zilimo adakazipeza. Atazipeza kuti, "Wachitiranji chotere? Wativutiranji chotere? Taona, anthu 36 adaphedwa chifukwa cha iwe. Taona, takhala pano kuyambira mmawa mpaka na madzulo kakufika iwe. Umadziwa zimenezi koma usagonja bwanji? Pachifukwa ichi sukhululukidwa, m'bale wanga." Adamtenga iye, akazi wake, ana wake, katundu wake, tenti wake, kupita ku chigwa cha Akori, namugenda miyala kumene. Imfa ya Akani, imfa yomvetsa chisoni, kuchita kupha ngati chiweto ndi miyala. Ana wake zonsawakhudza, kungono kusadapite nawo, adaphedwera kumodzi. Abulu wake, ng'ombe zake zidaphedwera limodzi ndi kumuotcha pa dzimiyala ndundundu. Miyalayo nchiyani? Aakani kusamva kwawo, kusadzichepetsa kwawo, kusagonja kwawo kudabalira imfa. Ndikuyankhula ndi wena pano ngamakani kwambiri zedi kukamba zakuti akapepese kumene adalakwa, safuna nkomwe. Zimenezi nazonso zidzakubalirani zopweteka pa moyo wanu, tsiku lina mudzalira misonzi. Chazeru nchiyani? Kudzichepetsa. Izi zinali zopeweka. Inde adachimwa, inde adalakwa, komatu populumukira palipo, ndiye kulapa ndi kugonja. Akadagonja koyambirira, Akani sakadafika apa. Okondedwa, mu nkhani imeneyi muphunziremo kunena kuti makani sapindula, likanikani silibala mtendere koma chipweteko. Nanunso ngati mungakhale ndi likanikani lotereri, sizibala zokoma, moyo wanu chikhala chipweteko. Talingalirani zimenezi mawu alero, ndipo ngati mungatsutsike bwanji, mulape ndi kuyambiranso wane kuti moyo wanu ukhoza kukhala bwino, popeza kuti likanikani silibala chimwemwe koma chipweteko. Ambuye akudalitseni kwambiri, ndipo chisomo chake chikhale pa inu. Amen.